Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьелов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Преступленисен ҫуррине ӳсӗрле тунӑ. Правительство ҫуртӗнче суя эрех тата спиртлӑ шӗвек сутакансене чармалли майсене сӳтсе яврӗҫ. Виҫӗ ҫын вилнӗ, ҫиччӗн аманнӑ. Мотоблок ҫул ҫине тухнине пула хӑрушӑ авари пулнӑ. Тутлӑ та усӑллӑ сӗт юр-варӗ. Республикӑра пиллӗкмӗш хут сӗт фестивалӗ иртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев иртнӗ эрнере Мускавра ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулнӑ. Тӗлпулусенчен пӗринче Канаш аталанӑвне сӳтсе явнӑ. Чукун ҫул хулине монохуласене аталантармалли программӑпа федераци бюджетӗнчен 800 миллион тенкӗ яхӑн килмелле. Кун пирки иртнӗ эрнерех паллӑ пулнӑччӗ. Мускавра пулнӑ май вара монохуласене аталантармалли фондпа килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ҫапла майпа 38 гектар лаптӑк ҫинче промышленноҫ паркӗ ҫӗклеме палӑртнӑ. Пурӗ ку проекта тӗрлӗ ҫӑлкуҫран 8 миллиард ытла хывӗҫ. Пин ҫурӑ ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне бюджетран килекен мулпа ҫулсем тӑвӗҫ, коммуникацисене ҫӗнетӗҫ. Михаил Игнатьев тунти кунсерен ирттерекен ларӑва пуҫланӑ май малашне ытти хуласен те ҫак проекта хутшӑнмаллине палӑртрӗ. Ларура хускатнӑ ытти ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Республикӑра вӑтам пурнӑҫ тӑршшӗ ӳсет. Кӑкӑр ачисене пӑхса ҫитӗнтерес енӗпе те кӑтарту аван. Анчах тулаш сӑлтавсене пула пурнӑҫран уйрӑлакансен йышӗ ҫав-ҫавах пысӑк. Вӑл шутра ҫул ҫинчи аварисенче тата эрех-сӑрана пула инкек тӳсекенсем нумайӑн. Кӑҫал эрех-сӑра сутакан организацисене 538 хут тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен пӗри ҫеҫ планпа килӗшӳллӗн. Вунултӑ организацие лицензисӗр хӑварнӑ. Пӗр миллион та 260 пин тенкӗ штраф тӳлеттернӗ. Вӑл шутра ҫул ҫитменнисене эрех-сӑра сутнӑшӑн та. Унсӑр пуҫне 5000 литра яхӑн суя эрех туртса илнӗ. Спирт шӗвекӗсене пула вилнисен шучӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 32% чакнӑ. Наркӑмӑшланнисем 15% сахалрах. Эрех-сӑра сутасси чакнӑ, анчах ку сахалрах ӗҫнине пӗлтермест. Сӑмакун тӑвакансем йышлӑ. Фанфуриксем тата пӗчӗк савӑтпа эрех сутакан вырӑнсем ҫав-ҫавах пур. Ытларах чухне вӗсем ҫурт картишӗсенче вырнаҫнӑ. Вӗсен таврашӗнче вара яланах шӑв-шав тата тирпейсӗрлӗх. Республикӑра шута илнӗ преступленисен ҫуррине ӳсӗрле тунӑ. Полици ӗҫченӗсен час-часах хулари урамсенчи лӑпкӑлӑха хураллас вырӑнне ҫакӑн пек киосксен таврашӗнче йӗрке тума тивет. Республика Пуҫлӑхӗ хула ертӳҫисене кун пек суту-илӳ вырӑнӗсене пӗрмай тӗрӗслемеллине каларӗ. Йӗркене пӑсаканнисене вара хупмалла. Ларура ҫавӑн пекех Чӑваш бройлерӗ предприятири лару-тӑрӑва та сӳтсе яврӗҫ. Кунта халӗ чӑх-чӗп ҫукпа пӗрех, ӗҫлекенсен ҫуррине кӗскетнӗ. Ҫакӑ предприяти хуҫи хамӑр регионта пурӑнманскер ӑна аталантарас шутлӑ пулманнипе ҫыхӑннӑ. Анчах акцисен 49 проценчӗ республикӑн. Михаил Игнатьев халӑх пурлӑхне упраса хӑвармаллине, Чӑваш Ен интересӗсене хӳтӗлемеллине каларӗ. Предприяти шӑпине ҫитес вӑхӑтра арбитраж сучӗ татса парӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Ӗнер каҫхине Хӗрлӗ Чутай районӗнче Сӑр ҫулӗ ҫинче авари пулнӑ. Инкекре виҫӗ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, ҫиччӗн аманнӑ. Хура тӗслӗ Nissan Teana автомобиль водителӗ ҫул ҫинче пыракан мотоблока пырса тӑрӑннӑ. Кун хыҫҫӑн хирӗҫ ҫул ҫине вӑркӑнӑ. Шурӑ Mazda ултӑ машина пырса ҫапӑннӑ. Унта ларнӑ 21 ҫулхи водительпе икӗ пассажир тӳрех вилнӗ. Nissan водителӗ тата унти виҫӗ ҫын йывӑр аманнӑ. Мотоблок ҫинче ларса пынисем те больницӑна лекнӗ. Ҫул йӗркипе килӗшӳллӗн мотоблокпа ҫулхи пачах тухма юрамасть. Ҫакӑн пек аварисем уйрӑмах тӗттӗм вӑхӑтра пулса иртеҫҫӗ. Машина водителӗсене ҫутӑсӑр мотоблока е ҫуран утакана асӑрхама йывӑр. Ҫул ҫине тухиччен кирек ӑҫта та ҫутатакан хатӗрсем, габарит ҫуттисем пулмалла. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа мотоблокпа ҫӳрекенсен айӑпӗпе тӑхӑр авари пулнӑ, пилӗк ҫын вилнӗ, вуниккӗн аманнӑ. Шӑматкун Шупашкарта пиллӗкмӗш хут сӗт фестивалӗ иртрӗ. Шупашкар арена пӑр керменне чылай халӑх пухӑнчӗ. Кашниех республикӑра туса кӑларакан сӗт юр-варне тутанса пӑхма пултарчӗ. Чӑваш ҫыннишӗн мӗн авалтанах ӗне сӗчӗ тӗп апатсенчен пӗри шутланнӑ. Паян вара сӗт юр-варӗ сӗтел ҫинче кирлинчен сахалрах. Вӑл усӑллӑ та тутлӑ пулнине аса илтерес тӗллевпе уяв ирттереҫҫӗ те. Ултӑ предприяти хутшӑнчӗ курава. Халӑх яланхиллех йышлӑн пухӑнчӗ. Тӑватӑ ҫулхи кӑтартусене илес пулсан курава 25 пин ытла ҫын килсе кайнӑ. Пурне те сӗт, йогурт, тӑпӑрч хӑйма, сырпа чӑкӑта тӳлевсӗр тутанса пӑхтарни илӗртет. Ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Республикинче туса кӑларакан сӗт хамӑра тӑрантмалӑх ҫеҫ мар, ытти регионсене сутмалӑх та ҫителӗклӗ. Пирӗн заводсем, вот сӗт-ҫу туса илекен 16 завод Чӑваш Республикинче. Вӗсенчен нумайӑшӗ паян куна нумайӑшне курма пулать. Вӗсем пурӗ ҫулталӑкне 200 пин тоннӑна яхӑн сӗт паянхи кун туса илеҫҫӗ пӗрне. Унсӑр пуҫне вӗсем вӗсен потенциалӗ те пӗр паян 370 пин тоннӑна яхӑн ҫитерме пултараҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа ҫитес вӑхӑтра тӗп тӗллевсенчен пӗри вот глава Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ те пирӗн умра тӗллев лартать. Ҫак заводсен вӑйне ӳстересси. Республикӑри сӗт-ҫу туса кӑларакан предприятисен куравӗсемпе паллашнӑ май Михаил Игнатьев ку продукци пахалӑх енчен ҫӳллӗ шайра пулнине палӑртрӗ. Кун йышши уяв ирттерни ҫынсене тӗрӗс апатланма вӗрентнине пӗлтерчӗ. Питӗ нумай ашшӗ-амӑшӗсем килнӗ, шкул ачисем килнӗ, садике каякан пӗчӗк ачасем килнӗ. Кам йогурт ӗҫет, кам сӗт ӗҫет, кам кефир ӗҫет, тӗрлӗ тӗслӗ продукци. Пирӗн чӑваш халӑхӗ сӗт продукцине юратаҫҫӗ. Республикӑра ҫулталӑкне пӗр ӗнерен вӑтамран 5-6 пин килограмм сӗт суса илнӗ. Сӗт хакӗ кӗр енне хӑпарнӑ, литршӑн 17 тенкӗ. Ӑна ҫӳллӗ шайра тытса тӑрасси тата сӗт пахалӑхне ӳстересси тӗп тӗллевсенчен пӗри паян. Ку енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен ҫӗр ӗҫченӗсене парнесемпе чысларӗҫ. Шкул ачисем те ӳкерчӗксен конкурсӗнче ҫӗнтерсе дипломлӑ пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Олег Якимов. Ку тема патне каярахпа тепӗр хут таврӑнатпӑр, халӗ вара ытти хыпарсем патне куҫатпӑр. Пурнӑҫне промышленноҫпа ҫыхӑнтарнӑ Алексей Хабаров 40 ҫултан иртсен сӑвӑ ҫырма пуҫланӑ. Тӳрех поэмӑсем хайлама пуҫланӑ. Пушкин сыпӑкӗллӗ сӑвӑ йӗркисем ҫуралнӑ ун. Радуга культурӑпа курав центрӗнче поэтӑн пиллӗкмӗш кӗнекине пахаларӗҫ. Унӑн хайлавӗсен тӗп сӑнарӗсем Настасья Микулична, Добрыня Никитич, амазонкӑсем, ҫыравҫӑ аваллӑха таврӑнма кӑмӑллать тейӗн. Алексей Хабаровӑн «Заповедные дали» кӗнеки ку таранччен ҫырнисен пуххи. Алексей Хабаров чӑн-чӑн сӑвӑҫ. Вӑл хӑйӗн сӑввисене 40 ҫултан иртсен тин ҫыра пуҫланӑ. Вӑл нарӑсӑн 25-мӗшӗнче 1941 ҫулта ҫуралнӑ Зеленодольск хулинче. Ҫак хуларах вӑл механика техникумӗнче вӗренет. Ҫак вӑхӑтрах Хусанти авиаци институтӗнче каҫхи отделенинче вӗреннӗ. 1981 ҫулта Алексей Хабаров Чӑваш Республикин тӗп хулине пурӑнма куҫать. Ҫӗнӗ кӗнекене сӑвӑсем, поэмӑсем тата сочиненисем кӗнӗ. Сӑвӑ ҫырма ларсан рифмӑсем хӑйсемех пуҫа кӗреҫҫӗ тет автор. Ҫапах та текст тасалӑхӗ пӑшӑрхантарать ҫыравҫа. Кашни йӗркине вӑл тимлӗ вуласа темиҫе хут тӗрӗслет. Вырӑссен аслӑ поэтӗнчен Александр Сергеевич Пушкинран тӗслӗх илме тӑрӑшать. Эп пан хамӑн валли ҫӗнӗ ят уҫрӑм – Алексей Васильевич Хабаров. Шел пулин те, паянхи тӗл пуличчен эпӗ Алексей Васильевич сӑввисене вуламан. Алексей Васильевич нумай шар курнӑ хӑйӗн пурнӑҫӗнче, нумай пурӑннӑ ҫын темелле. Алексей Хабаров кӗнекисене хӑй укҫипе кӑларать. Вӗсене шкулсене валеҫет. Нумай пулмасть 500 экземпляр Донбасри ачасене ярса панӑ. Вырсарникун 12 сехетре Пӗтӗм Раҫҫейпе наци кросӗ старт илчӗ. Чӑваш Енре те кашни ҫулах сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансем йышлӑн пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кӑҫал та кӳлемӗш хӗрринче 16 пин ҫын пуҫтарӑнчӗ. Нацисен кросне пирӗн республикӑра 2004 ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ӑмӑртӑва спортсменсем, шкул ачисем, студентсем, предприяти ӗҫченӗсем, патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансем хутшӑнчӗҫ. Республикипе шутласан спорт уявне 60 пине яхӑн ҫын пуҫтарӑннӑ. Паянхи ҫак пӗтӗм Раҫҫей ҫӑмӑл атлетика уявӗ пӗтӗм Раҫҫей Федераци паянхи куна чупать. Эпир ӑна уже 13-мӗш хут ирттеретпӗр. Пурте паян савӑнӑҫлӑ, хӗвел пӑхать, ҫил ҫук. Ӑмӑртӑва пуҫлама Олимп чемпионӗ тата тӗнче шайри спорт маҫтӑрӗ Олимпиада Иванова старт пачӗ. Малтанах чи йышлӑ ушкӑн 4 километра чупса кайрӗ. ВИП-чупура Михаил Игнатьевпа республикӑри влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем, тӗрлӗ шайри ертӳҫӗсем ӑмӑртрӗҫ. Ҫак кун пӗчӗккисем те аслисем пекех хӑйсен вӑйне виҫсе пӑхас терӗҫ. Кунта килнисемшӗн ҫак кун сывлӑхпа туслӑх уявӗ пулса тӑчӗ. Шупашкарта пурӑнакан Михайловсем нацисен кросне ҫемйипех килнӗ. Пӗррери Дашӑна та ашшӗ-амӑшӗ пӗчӗкренпех спортпа туслаштарасшӑн. Эпир паян хамӑр семьепе пӗрремӗш раз кун пек соревнованисенче. Ну, пурне те ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Пӗрремӗш вырӑнсем ҫӗнтерсе илме. Пирӗн хӗр спорта юраттӑр эпир мӗнле юратнӑ пек. Нацисен кросӗ Чӑваш Енре тивӗҫлӗ шайра иртрӗ. Мала тухнисене медальсемпе, дипломсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе чысларӗҫ. Малалла сӗт фестивалӗнче экспозицисенчен пӗринпе паллашма сӗнетпӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр. Сӗт, турӑх, хӑйма, тӑпӑрч, сыр. Акконд молоко предприяти 20 тӗрлӗ продукци туса кӑларать. Сӗт фестивалӗнче ун павильонӗ умӗнчен ҫын хӑпмарӗ. Сӑлтавӗ паллӑ: Акконд молоко сӗт юр-варӗ тутлӑ та техӗмлӗ. Акконд молоко туса кӑларакан сӗт-ҫу продукцийӗ хӑйӗн пахалӑхӗпе палӑрса тӑрать. Акконд предприятинче эпир пурне те хамӑр тӑватпӑр. Малтан выльӑх апачӗ хатӗрлетпӗр. Суса илнӗ сӗтрен кӗске вӑхӑт хушшинчех тӗрлӗ сӗт юр-варӗнчен тутлӑ продукци тӑватпӑр. Ку вӑл турӑх, тӑпӑрчӑ, сӗт, йогурт, ряженка, вӗренец. Акконд молоко Чӑваш Енри сӗт-ҫу юр-варне туса илекен чи пысӑк предприяти. Комплекс аслӑ ҫултан аякра пулнӑран сӗт юр-варӗ экологи тӗлӗшӗнчен таса. Ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх тытнӑран вӑл пахалӑхлӑ. Фермӑра суса илнӗ пахалӑхлӑ шӗвеке тӳрех тирпейлекен завода ӑсатаҫҫӗ. Кӗске вӑхӑтра сӗте тирпейленӗрен кирлӗ микроэлементсем сыхланса юлаҫҫӗ. Ҫынсем ку продукцие кӑмӑлланӑран лавкка сентрисем ҫинче выртмасть вӑл. Ятарлӑ савӑта вырнаҫтарнипе тӑкӑнса каймасть. Унсӑр пуҫне пӗрмай хупӑ пулнӑран унта сиенлӗ микроорганизмсем лекмеҫҫӗ, час ӳсмест. От красоли тата Гармония дня брендпа кӑларакан тавара пирӗн республикӑра кӑна мар, Атӑл тӑрӑхӗнчи ытти регионсенче те туянма пулать. Предприяти пӗрмай аталанать. Куравра йогурт клубника ятлӑ ҫӗнӗ ҫимӗҫе пахаларӗҫ. Сӗтпе ҫӗрҫырлинчен хатӗрленӗ ҫак йогурта. Фирма продукцийӗн пахалӑхне тӗрлӗ хисеп хучӗсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Фестивальте те унӑн чи лайӑх ӗҫченӗсене ял хуҫалӑх министерствин грамотисемпе чысларӗҫ.